Assalamu alaikum. Felak honnán. Macállah, macállah. Beggúne filter ibá loi, añára Rohingyar felak aiyédde TikTok or modde filter ibá loi beggúne ki gorí zaiba? Uggúa uggúa video banai zaiba buli acá gorómor, take añárar Rohingyar felak ziyán asé, ARSA r felak ziyán asé, yián viral ó fán. Bout din baade TikTok walaye endilla ekkán ki diye, feature diye, endilla effect diye, filter hoile ho, ziyán hoiba ho, beci cúndor laiggé, alhamdulillah. Yián loi onora beggúne ekkán ekkán video banai zaiba buli acá gorómor. Take añárar ARSA r, añárar Rohingyar felak ziyán asé, yián ki ó fán, duniya ga gura zani fare fán, Arkan hoóde yián ekkán dec accíl yar age, yián or modde kessú musolman báiyain ókkol accíl, musolman inor felak accíl de yián. Ar musolman freedom fighter ókkol accíl, decólla buli óre beci mehénnot gorér, en hoiyóre mani dec bidecor modde zani fare fán. Buzí faijjó buli acá gorómor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.